Devo sbloccare il nuovo castello Devo sbloccare Com'è il nuovo castello? E' usabile o fa merda? Come da merda? Ma come da merda? Ma sembrava tanto figo Davvero è una merda? Fredè ma sembra che c'ha quella ulti devastante che ti fai la cover E' una merda quella ulti? E' una merda E' meglio il gb Cazzo però pensavo fosse potuto dire Perché io pensavo la ulti no? Nelle situazioni no? Così c'hai almeno delle cover dove metterti Non vieni cattato in open Ma in open c'è nel senso uguale Perché tanto in open comunque Cioè non è che ti protegge chissà quanto Cominciate a prendere angoli Ma mica allora Zerifo mi ha detto che Newcastle è merda Pure secondo te è merda Newcastle Ma lascia Non serve a una ceppa di mazza di nulla C'ha Naku che se distrugge e va uno all'ora Quindi non te copre neanche Di una nade sei fregato C'ha la mobilità di un cammello E poi c'ha la ultimate Che penso è una ultimate così inutile Non ho mai vista in vita mia Penso quella del minaccio è più utile Ma quella di MadMaggie scusami Quella di MadMaggie è sette volte più MadMaggie è sette volte più forse del mio castle Ma per le mani bassi Sì voglio Ma MadMaggie viene usata anche in competitivo Ok Ma perché non riescono a fare di personaggi utili Cioè o fanno roba rotta tipo Sir O fanno vomitare Comunque la mappa ora è meglio Non è vero Guarda allora per il me Adesso andiamo direttamente Nella zona nuova in mezzo a 8000 team Ma è qua Ma sotto sopra dove bisogna rallutare Io gli entro dal culo Sì ma è Zeref che FK Vabbè Zeref dorme Vabbè ormai Andiamo ai mulini Sì ormai E lo E lo E lo Sentite quell'altro E lo E lo Ormai andiamo ai mulini Sì Oh stanno qua Si vorrei Troppo qua Tra ma che è Ho un altro senso qui Trovate Oh merda Oh Oh ma per Ma per Per il suo terreno Sin due Vieni qua portali qua Ah we watch Portali giù Non puoi perdere Una silver Ok mi hanno sparato Ogni due Mi pushano Mi full pushano Un poco di help Arrivò Un poco di help C'erano due Morta Hanno cambiato Hanno cambiato il ringulo Dell'avoc Sì Hanno dato Cioè Ah ma io non c'ho gli occhiali Le mie capacità sono Un'idea Ma per Stai arrivando a voi Questa è l'altro Sopra Sopra di voi Sopra di voi Let me Cato tutto io In cato Mamma mia La velocità della luce Ma io non ho Prendi gli occhiali Se non qua non guardo niente Perché Ma c'è 5 gradi Ma davvero Così Ma ti bozzo Ad avvenuto Sì Si si è svegliato Ieri Ti giuro Di bozzo Cioè Io mi ricordo Che ti metti Gli occhiali Ah ma perché tu quindi Hai sempre avuto Le lenti No Perché sei No è quello Il problema Il problema Ma lasciai Di problemi Adesso Se sono Chiari Non riesco Più Zero All'inizio Diceva Ma con me Che con la woman Non c'è Chiaffo Da quando si è messo L'occhiali Laser Con la woman E da lì Ha capito Che mi Toria Non è fatto Faceable Sì Andiamo zona nuova A vedere Quelli che stavano Faitando Oggi Ecco Che per zonci Oh Stavo sopra le scale Lui stava sotto Io c'avevo il carro E lui c'aveva la mozza Ambico Però con l'opap Io con l'armatura Full armor Mi ha tirato Tre colpi Mi ha fatto 50 50 50 Andando Oh qua Faitano Andiamo Ma qua facciamo E' vero Ma se che dire Una palla Roteante Che ti Io vado un testo La flash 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 La varte Ma l'altro Morto Subito Lo so Io ho ammazzato Lo so Io ho ammazzato Lo so Lo sai chi so Veramente Che c'hanno Un livello Super alto Secondo me Cioè che si gioca Proprio Addirittura Con la Watson I giappocinesi I giapponese Watson Cripto Watson Cripto E ti aprono C'è ma C'è un team Che te push Che si chiama Tittolitor Cioè come fai L'ho Ma ci stanno Altro team Che si chiami Destroyer Tutti team Così Ma te lo giuro Cioè Il lanno Hanno giocato Oppure Quella Empire Come era Empire Non mi ricordo Ma c'è No Sono vicino Troppo forti Ma te aprono Ma te lo giuro Giocano Watson Ma te fanno Non lo so Te guantli Pano Cioè Però Ancora Non si sono visti Gioca Perché hanno fatto Lo al gs Con in oceania Si ma con in oceania No no In l'anno Quella Mondiale Ah no io non l'ho Visto Alla l'anno Proprio Libri Un livello Super alto Ma lascia Un livello Super alto Adoro In casa Dove Alla Roteate Denti E' Curatizzo Questo Io ho da Penso Di merda Mi hai messo Una da me Io so Beh Ma è uno solo Ma come che sono Ah Non cato Infatti io stavo Cercando gli altri Troppo bello Lascio a voi Gli altri Non so Stavano A caccia Non lo so Oh io ho visto Poi che push Ho detto Vabbè Se c'è Qualcun altro Giro e vedo Ma c'è Nessuno Quanto sta C'è Comunque Il team più bello Che c'era là dentro Era il team burger Era troppo bello Cioè Eh team burger Era un Con ganja man No ganja man Eeeh Eeeh 31 pacchi di pesi Ah E' la tua connessione Bella sta connessione Ragazzi Mi piace Crash Ale Come si fa a giocare con lui Cioè Dico Stanno Fultosando Eh Fultosando Ma che ti tosto mica te Ma che porco Mi sta giungendo Stanno rubare Connessione Come erano Detonator E com'era La destroyer Vabbè io sparò per a tirar fuoco Sto utilizzando La tracione Miki Ma Riesco a giocare Sto abbizzato Ma Dio Ma Gente che fila ha fatto Sto gioco Scusate Vado eh Tu Vado eh Tanto ero dietro Io I Can't fly The sky Oddio mi sto fanno gli occhiali Ma vi giuro sto tiltando Cioè dove cazzo la gente No non ci senti Non ci senti Non ci senti Oh da me Dove sono morto Morto uno Ho cercato un classo Fatto Oh merdina Grande Cinco Fatto Trento Cazzo s'ha fatto E' rimasto nel passato E' rimasto Sto lagando Sto lagando Pietro Pietro Mettono già Messo già Pietro Cercato uno Io me l'ho Cercato Rimango qua Rimango qua Devo fuggire Ma quando stavo Alla gara Gatti Mi hanno giocciato 32 35 Mi hanno fatto un gas Amato Fulino Anche pure la mamma No non c'è niente Sopra raga Cercato Non ce l'ho scappata Che ha meritato No l'ha ammazzato Non lo meritava De scappato Sì l'ho visto con la via Così ho fatto Ma che il beat Ci ho fatto Io stilano ancora Durato un po' No non ce l'avevo Però stil faceva i danni Dava botte da 40 Però Mi sentiva arrivando la gara No che dici Ho sparato Sì Giampiamo sul tetto Dove puoi entrare dentro Come Giampando In due morte Ah c'era un volto Mi ho pingato Entramo dentro Giampando Di palla roteante Io sono giampato dentro Proprio Perché io Non deve stare insomma Oh qua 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 Deve pacche Non pacche Non pacche Ha un pacche La palla La palla Oh Ma che se ne hai fatto Quella di tutti L'altro Eh ma io Sto pavendo qua Fornapp Sto pavendo Sto pavendo Sto pavendo Ma io l'ho sentito Dentro Sto pavendo No è sopra Oh ho prendato il team Un altro team Ok Aspetta devo prendere la zip Ho bloccato uno Oh ma come si muove Un lombrito Sto pavendo uno Sto pavendo Sto pavendo La cappella In testa Sto pavendo Sto pavendo Non è vero Non vedo una sega Io Allora hai crypto il solo Volevo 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 Uno crack Cazzo Volevo Volevo Ma Vieni Ma c'è il kick Uno alla copywriter Crackato uno Crackato uno Via Flash Vai vai faccio una pazzia Ma prendiamo Entriamo dentro Qua sotto Qua sotto Qua sotto Arigà Jump Andiamo dai Andiamo dai All'armor No No questa bianca Volevo Volevo Ma tu a 36 da qui L'ho detto Non ha più forte Del B skipper Oh Salito da qualche parte Ma non si è sentito Ma non si è sentito Nice audio Oh merda Oh si Nervoso Oh si Ma questo ti lancio la palla Ma questi sono i Su quelli La restata Oh cavolo Guarda safe Rocco Gian Eh Rocco Gian Sa che va Nella morte Rocco Gian Ha fatto una cazzata Uno Uno Lo strunato Andiamo a Dove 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 No Fermo Rocco Gian Pure Quello Che Comunque In ringrazio Speciale Va For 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 Grazie per la visione!